Hallo, dit es wada Dokta Laura Friesen von Spanish Lookout Belize. Jo, nu daut wie aula sent bie tus jebläwen, veleicht ha jie aula soo väl Tiet jehaut no to läsen, de COVID-19-Krankheit aus ekj ooda mea. Oba ekj well vondoag een bät bieläajen. Ekj well vondoag some Froagen auntwuaden. Ieeschte Froag waut ekj well auntwuaden es, dise Krankheit COVID-19 ea aus eene jeweenelje Gripp ooda eene jeweenelje Flu? Toom sajen woo oajch eene Krankheit es, motten wie emma twee Dinja bekjikjen. Wie motten seenen woo de Krankheit deit sikj aun de Population vespreeden un woo de Krankheit deit aun een eenzelna Mensch schaufen. Nu daut wie aul kjennen seenen waut en de Lenda es passieet, wua de Krankheit es utjebroaken un nu aul wada deit een bät noloten, kjenn wie een bät bäta seenen waut en de Population passieren deit. Soo aus en Spanien un Enjlaunt, doa ha see jewäsen daut about 5% von de Menschen em Launt, dee ha Jäajnstaunt jäajen de Krankheit. Daut meent, dee ha either de Krankheit, either krank jeworden von däm Virus ooda ha dän Virus jehaut un ha doa kunt jäajen schaufen un ha nu Jäajnstaunt doajäajen. Dit brinjt goode un schlajchte Norecht. De goode Norecht es daut, wan de 5% von de Population de Krankheit haft jehaut, daut meent daut de Prozent von Doodes, daut es een kjlien bät äwa 1%. Daut es väl läaja aus de 4 bat 7%, waut dise Lenda von Aunfank weesen. Oba daut es dan doch noch nat bät hecha aus eene jeweenelje Gripp. De schlajchte Norecht es daut wan 5% von de Menschen de Krankheit ha jekjräajen, dan sent doa noch väl Menschen, äwa 90%, waut de Krankheit nich ha jekjräajen, waut doa nich Jäajnstaunt ha, waut doa wudden kjennen krank woaren, wan de Krankheit wudd wada utbräakjen en daut selwje Launt. Soo, daut meent daut wie motten noch lenja oppaussen un seenen daut de Krankheit nich bie eemol Äwahaunt nemt en een Launt. Nu, woo daut de Krankheit de een eenzelna Mensch auntaust, haft uk met to doonen aun woo oajch de Krankheit es. Eene jeweenelje Gripp deit jeweenlich de Virus, dee jeit em Odemsystem nenn un deit doa Entzündung moaken aun de Lunge. Un dan, wan de Mensch nich gooden Jäajnstaunt haft, dan kaun dee aun de Lungenentzündung stoawen. Nu, en COVID-19-Krankheit deit de Virus uk em Odemsystem nenn, derch de Lunge ieescht, un fangt aun de Lunge auntotausten. En de ieeschte Wäakj deit de Lunge Entzündung moaken aun de Lunge. Un dan von doa wieda fangt dee aun Entzündung em gaunzen Kjarpa to moaken, waut sikj soo heet opp Enjlisch Cytokine Storm, waut doa veschiedne Dinja em Kjarpa doonen kaun. Doa kjennen Blootkjlietasch ooda blood clots jemoakt woaren aun de Lunge, aum Hoat, aum Kopp ooda Vestaunt, aun de Been, aun de Oarms, waut doa kjennen no däm Hoatschlach een Aunfaul jäwen ooda Strokes. De Nieren, dee kjennen uk aunjetaust sennen un kjennen opphieren met schaufen. Un de gaunze Kjarpa, dee kaun doa unja lieden, unja de Entzündung. De Entzündung, daut es jeweenlich waut daut mieeschte von de Menschen stoawen lat von de COVID-19-Krankheit. Un daut es daut waut de Doktasch vesieekjen daut dollste auntostieren, wan de Mensch em Hospital nenkjemt, daut de Krankheit nich saul oajch woaren. Soo, wie wudden kjennen sajen, wan wie nu beid Dinja kjikjen doonen, daut jo, dee es ea aus eene jeweenelje Gripp. Nu, waut doa boolt eene Kur sennen fa de COVID-19-Krankheit? Doa sent en de latste poa Moonat aul väl niee Dinja utjefungen äwa woone Medizinen schaufen doonen un woone nich doonen. Doa es krakjt nu noch nich eene Kur, oba de Doktasch, dee ha aul sea väl Dinja jelieet von woo see de Kranke behaundlen kjennen, daut nich soo väl von dee brucken schwoa krank woaren, uk nich soo väl von dee brucken stoawen. Kaun Vitamina C en de Odre de Krankheit wajchnämen? Nu, Vitamina C ha see en väl Hospitals jebrukt, daut kjemt soo väa, daut halpt de Jäajnstaunt oppbuen, oba daut haft nich jewäsen daut et direkt dän Virus doot moaken deit. Oba daut kaun halpen en de Odre nenn, wan du schwoa krank best. Sellen wie vesieekjen Gruppenjäajnstaunt ooda Herd Immunity to kjrieen? Dit es eene schwoare Froag un ekj well bloos kloa moaken, ekj sie nich eene Epidemiologin. Ekj ha nich väl Joaren studieet äwa woo Krankheiten doonen derch eene Population spreeden. Soo, doa woaren some Menschen sennen waut doa mea weeten aus ekj äwa dit, oba ekj woa daut soo erkjläaren aus ekj daut kaun vestonen. Gruppenjäajnstaunt meent, daut en eene Grupp von Menschen, en eene Population, sent doa jenuach Menschen en de Grupp, waut de Jäajnstaunt haben jäajen de Krankheit, von Impfungsstoff haben jekjräajen, ooda von de Krankheit haben jekjräajen, dee äwakomen haben, daut de Krankheit nich mea kaun wieda läwen, wäajen doa sent nich jenuach Menschen, waut doa Jefoa haben, om de Krankheit kjrieen. Dit talen see jeweenlich soo, daut mott tweschen 70 bat 90 Prozent von eene Population mott daut Jäajnstaunt oppjebut haben, daut de Grupp een Jäajnstaunt kjricht. Nu, soo aus ekj aul säd, en dee Lenda, wua daut haft aul utjebroaken, doa sent mau 5 Prozent von de Population, waut de Jäajnstaunt haft. Soo, dit meent, daut wie sent noch sea wiet auf von de 90 Prozent. Wan wie wudden wellen bat de 90 Prozent komen, wudd ons motten goot sennen, wan doa noch sea väl Menschen wudden stoawen, wäajen krakjt nu es doa noch nich eene Kur fa de Krankheit. Un soo, doa wudden motten väl Menschen stoawen, daut wie kunnen bat de 90 Prozent komen, ver daut Impfungsstoff es. Woaren de Impfungsstoff secha sennen? Nu, Impfungsstoff woaren bloos dan jemoakt, wan de Jefoa von de Krankheit groot es, jrata aus de Jefoa von Impfungsstoff fa sikj to moaken. Un de Impfungsstoff, wan daut waut Nieet woat jemoakt, dan mott daut derch mearere Staupen gonen, wua see jieda Staup doonen see eene Grupp Tieren un eene Grupp Menschen met daut injecten. Dan doonen see dee studieren, om seenen, aus doa irjent eene Jefoa es fa de Menschen, ooda woo daut Impfungsstoff deit direkt aum Kjarpa schaufen. Soo, daut wiest aun, daut daut woat sea studieet, ver daut woat aunjeboden to de Population. Näakjste Froag. Doonen Menschen, waut unja 70 sent un kjeene aundre Krankheiten haben, uk stoawen? Jo, dee kjennen uk stoawen, oba dee haben lang nich soone groote Jefoa. Daut meent, daut wie kjennen oppaussen fa de Menschen, waut en eene jratre Jefoa sent, waut äwa 70 sent, waut aundre Krankheiten haben, om secha sennen, daut wie selfst soo aufbliewen von dee, daut wie onse Henj wauschen, daut wie Mask brucken aun dee, wäajen dit meent, daut dee haben eene jratre Jefoa om de Krankheit kjrieen un dee haben eene jratre Jefoa om schwoa krank woaren. Nu, hia well ekj noch een Dinkj sajen, daut wie motten moakjen. Väl Menschen sajen: "Oh, oba ekj sie nich krank." Oba eene Krankheit, waut väl Menschen nich aun denkjen, es Äwawicht sennen. Äwawicht sennen deit uk dien Jäajnstaunt jäajen Krankheiten, soo aus dit Virus, ophoolen. Un daut meent, daut wan du Äwawicht best, dan best du uk en eene jratre Jefoa. Näakjste Froag: Waut von Klima jlikjt de Covid-19? Well, ekj hab noch nich selfst jefroacht. Oba wan hee soo es aus aundre Virus, waut de Odemsystem doonen auntausten, dan deit dee wieda spreeden en kolde, drieeje Wada. Oba wie haben nu aul jeseenen, daut dit Virus daut haft sea utjebroaken en Brasil un en Ecuador, which sent nich kjeele, kolde Lenda. Soo, wie weeten noch nich nau krakjt aus Klima really waut auntodoonen haft äwa woo sea de Covid-19 deit wieda spreeden. Un de latste Froag es: Es doa eene Connection tweschen Covid-19 un 5G Internet? Well, dit mott jie een Dinkj kjennen vestonen. Een läwendjet Dinkj kaun bloos von een aundret läwendjet Dinkj komen. Jie kjennen nich een Aupelboom plaunten von een Steen. Un daut selwje Dinkj met een Virus. Een Virus kjemt von een Fäavirus. Soo, Covid-19, de Virus kaun nich von Internet komen, 5G ooda aundre, wäajen Internet es nich een läwendjet Dinkj. Nu, aus daut een daut aundre Dinkj oaja moakt, daut es kjeen Wajch jewast, daut es daut es. Wie haben nu aul jeseenen, daut dise Krankheit haft utjebroaken, even en oame Lenda, wua nich soon Internet, soon 5G Internet es. Soo krakjt nu kjenn wie nich sajen, daut een Dinkj met aundre Dinkj irjent waut met to doonen haft. Un daut sent aule Froagen, waut ekj wull vondoag auntwuaden. Un ekj hop, jie bliewen aule jesunt.